Thank you. Apa jani? Celék. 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 para jana sadaya. Amangkana sida katulahan ri pandangan. Apan kebakon sira Sang Hyang Tri Semaya. Utawi pelayan dengan turun. Ora sama lawan sira Betara Wisnu. Wah, pada duduk dari padang kayangan dalam. Opan makana kebangun di sini, pun mantus. Anak Iya. Oh, Sri Hyang Durga Maha Dewi Durga. Sapa menawi prapta kéné? Ongogah yogan sira Hyang Hyang Durga Luwir Kayumas. Hyang Hyang Durga. Tonton, tonton sira Hyang Rama liwat menemani topéng, Pak. Enak, kemudian ningali kembali kandang kandang kusuma. Suasana kandang Yoganta. Ada apa itu? Oyus, angremu sodar sira prapta. Ontian biji. Wah! Yang mulia. Mangda kita nguruk. Sira topéng wah. Aku mari kandang kancaka samudana. Upacaya anyupat Sri Hyang Durga. Mangda diri rumah mari kandang sulaka matemuan Sri Hyang Durga. Adi apa itu? Wah. Topéng bang abu abu abu. Prapta iki. Upacaya anyupat Sri Hyang Durga. Ya. Ulun datang satu. Apa kata? Wani, prapta ini. Upacaya anyupat Sri. Menawi kami topang ke kanan silaku. Oh, kenapa ada kemuruan ke kanan kali kanan silaku? Palingan kita asal iki pracaya. Panemuan. Otak Pancasila ke sana. Mereka kata, rumput-rumput silang jodoh yang teman. Héi, Hyang Durga. Ira Hyang Brahma, apa lepas kawan sira? Sang Hyang Tri Samaya. Mapan samaya nang ulun. Iparayon ulun sira Hyang Durga. Mapan panes sang abar-abar mari kandang keluarga. Ring sap-sap mrana mari kandang madya pada. Manawa ri polah sira Hyang Durga, pangawi kandang Penta Durga. Lawan juga sira Hyang Siwa. Angasa buat padi kandang buta budi sedaya. Uning witanian sira Sang Hyang Tuh, wisamaya tumedun mari kandang madya pada. Apa sira Hyang Durga kawan sira Hyang Sang Durga? Ane apa? Sira, kan sira. Sira pepribah kata mumur setapak kawan sira. Oh, rembang tuhu. Aku ah, yang ngocar pun tadi. Jelas. Ulun matang sakti. Apa? Lu yang itu. Héh, warna nugraha jadi. Yang tuhu kita prawira. Wiprayanya bajring ulun. Enak wetaken sakanani kawisesannya. Luwir kaya-kaya apa prawira. Yang Durga natan budi. Wipraya matakan kawisesannya. Iya, Bapak. Apa dia, apa? Hyang Durga, Hyang Lingga. Apaan sira ring ulun Hyang Prabu? Apa kowe juga ring ulun kawan sira Sang Hyang Semayu? Mangkilana. Reme kita belanja. Awas sesu. Tenang. Coba tenang. Awas ya, kelawan sini. Hyang Durga, enak tonton aku sira, Sang Hyang Iswara macam-macam ke barang setan. Oh, waduh, kamu mau sesuatu iki. Omakan rata-rata jaya. Ngomong anu kasurupan kanang rata jaya. Iki pinaka cinta. Sarwa bineda luar kanang jagat. Dewa lagi dah. Oman kepupuk iki. Otak tutup itu saya. Rebut sira yang sing gedé. Ya! Thank